Ҫӗнӗ Лапсарти парк, Шупашкарти ҫуран ҫӳрекенсен урамӗ, Гузовский вӑрманӗ, Иван Франко урамӗнчи ача паркӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче уҫӑ хула портал сасӑлава пӗтӗмлетрӗҫ. Асӑннӑ вырӑнсене 2022-23 ҫулсенче хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Пурӗ 9 лапама илем кӗртмелле. Кашни районта виҫшер вырӑн. Ленин районӗнчи ҫӗнӗ автовокзал ҫумӗнчи тӳремлӗх интернет уҫлӑхӗнче чи нумай сасӑ пухнӑ. Каҫсерен кунта тӗттӗм, утма та хӑрамалла. Такӑнса ӳксен аманма та пулать. Ҫак лаптӑкра питӗ таса мар пулса, ҫавӑн пирки ҫак лаптӑка эпир хитре сӑн кӗртес терӗмӗр. Килен ҫӳрекенсем кураҫҫӗ, ҫавӑнпа эпир ҫак лаптӑка суйласа илтӗмӗр. Пӗр вокзалтан теприне кайма тротуарсем сарӗҫ, тавралӑха тирпейлӗҫ. Утмалли ҫул икӗ енӗпе йывӑҫсем, чечексем лартӗҫ. Кану вырӑнӗсем пулӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Калинин районӗнче пурӑнакансем Иван Франко урамӗнчи ача паркне илемлетесшӗн. Кунта чуччу, тӑвайкки, саксене улӑштарӗҫ. Ҫӗнӗ чечек йӑранӗсем пулӗҫ. Ҫуран ҫӳремелли сукмаксене меллӗ те хӑтлӑ йӗркелӗҫ. Чапаев палӑкне тата Афган вӑрҫине хутшӑннисене халалласа лартнӑ паллӑсене ҫӗнетӗҫ. Эпир ҫак паркпа юнашар пурӑнатпӑр. Час-часах мӑнуксемпе уҫӑлма, выляма тухатпӑр, ярӑнма. Парка хӑтлӑх кӗртни пире питӗ савӑнтарать. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗ пулӑшать. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме кирлӗ хутсене ҫеҫ вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитермелле. Иртнӗ ҫулхи ӗҫсене ҫынсем хаклама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Халӑх шухӑшне шута илсе Дорисс парк, Мускав ҫыранлӑхӗ, ял хуҫалӑх академийӗ ҫумӗнчи сквер хӑтлӑх курчӗҫ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул тата 5 вырӑна илемлетме палӑртаҫҫӗ. Республика Алексей Зотиков, Юрий Марков.